A lu ai chyeju manap, kabu hpa kamung kaja mungga hpe aten jaw na, hkap madat la ai ni yawng a ntsa, dai asak a shaman ai chyeju gaw tutnawng e anga nga u ga. Dai hpawt na anhte mungga ga baw hpe, nang kaning re hta angawk nga a ta, ngu ai ga baw hta anhte jawm sharin la ga. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum karai. Masha gaw shat kaw si jang, nang nan rawt na sha jang she nang shat hkru na re. Dai hte maren mungga hta tsun da ai hte maren nang nan tatut sak hkrung hkawm sa jang she chyeju lu na re. Shani shagu na sak hkrung hkawm sa lam hta mungga hte bung pre ai hku sak hkrung hkawm sa nga ga ai kun? Nang kaning re hta ngawk nga ai kun ngu ai hpe mungga hte jawm sharin la na matu, Chyum laika hta na masha angawk myu mali a lam hpe jawm hkaja sa wa ga. Nambat langai masha angawk gaw, Shakawn Kungdawn 14 daw kaji 1 hta mana ai wa gaw Karai Kasang n nga ai nga nna shi a kraw e a tsun nga ai, shanhte tsam mat nga ma ai rai nna, matsat shabat lai len hkan nang ma ai, kadai mung kaja ai amu n galaw ma ai, nga nna matsun da hpe mu mada lu ai. Tsun mayu ai wa gaw mana ai wa, masha angawk ai wa, dai zawn re masha ni gaw, Karai Kasang kata masha ni, tinang gaw tengman ai Karai Kasang a lam hpe n chye ai, tinang hpe hpan da ai Karai Kasang hpe mung n chye ai ni re, kam ai hku asak hkrung hkawm sa ai ni re, dai zawn re hpe Karai Kasang gaw angawk ai wa, mana ai wa ngu na Karai Kasang masat ai re. Nambat lahkawng masha angawk gaw, Ga Shagawp laika daw kaba 28 kaji 26 hta tsun da nga ai, tinang myit hpe machyu ai wa gaw angawk ai wa rai nga ai da. Dai zawn re ai ni gaw rai dum ai, gawng dum ai, tinang hkum tinang grai htang kaba ai ni re. Dai majaw, Yeremia 17 kaji 9 hta, myit masin gaw arai yawng mayawng hta magaw htum nna grai n hkru nga ai. Dai majaw, dai hpe hkum machyu da. Dai zawn machyu ai hpe Karai Kasang matsat ai. Rai timung, nang gaw galai shai ai lam n nga, myit masin hpe sha machyu nna sak hkrung ai rai yang, nang Karai Kasang a man hta masha angawk re hpe dum ga. Nambat masum masha angawk gaw, Luka laika daw kaba 12 kaji 16 hte 21 a lapran na Chyum daw hta Madu Yesu Hkristu ga shadawn hte tsun da ai sahti wa a lam re. Tinang a arawng aya a matu sha sak hkrung ai, tinang sha hkru na matu sha myit ai, tinang a nga mu nga mai ai lam, tinang a tinggyeng a matu sha myit ai wa hpe Karai Kasang gaw masha angawk wa re nga nna tsun da nga ai re. Tinang a matu sutgan mahkawng da nhtawm, Karai Kasang hta n lu su ai wa hpe masha angawk nga nna tsun da ai hpe dum ga. Tsun mayu ai gaw, aga a matu sha sak hkrung nna, htani htana a matu n hkyen ai ni hpe tsun ai lam rai nga ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw Mahte daw kaba 24 kaji 42 hte 44 a lapran e tsun da ai mungga hta, dai Madu gaw da gara aten du sa wa na re n chye ai majaw da, a maja nga na hte chyip chyip rai nga na matu shadum da nga ai re. Hpang jahtum na nambat mali masha angawk gaw, 1 Korinhtu laika daw kaba 4 daw kaji 10 hta lawm ai, Hkristu a majaw angawk angak re ai ni da, Yesu hpe grai n chye shi ai aten, Yesu hpe hkye la Madu hku na rai n hkap la shi ai, rai n kamsham shi ai aten hta, htung tara kata kaw sha asak hkrung ai, mungkan a matu sha myit ai, mungkan hta sha asak hkrung ai, rai timung, Madu Yesu Hkristu hpe lu mat ai aten, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu hku na yin la hkap la kamsham mat ai aten kaw na gaw, mungkan a matu asak n hkrung mat sai, htung tara kata kaw n rawng mat sai, Hkristu a matu sha asak hkrung mat sai, Hkristu hta sha asak hkrung mat sai, Hkristu a matu sha myit mat sai, Hkristu hpe sha myit masin kata kaw up hkang shangun mat sai. Dai majaw, dai zawn re hpe anau ni hpe Hkristu a majaw, Karai Kasang hpe n chye ni gaw masha angawk nga na anhte hpe masat ai re. Rai yang e, mungga hta madat hkam la ai ni e, nu wa ni, mungga hpe madat hkam la sai ni e, lahta hte tang madun lai mat wa sai amyu hpan mali hta nang gara hpan hta lawm nga ai kun? Mungga hte shingdaw yu ga, angawk tim pyi Hkristu a majaw angawk angak ai ni she anhte tai nga ga, ngu na mungga hte anhte jawm n-gun la ga. Dai majaw angawk yang pyi, Hkristu a majaw angawk ai ni tai nna, masha ni gade jahpoi asawng timung, Yesu a matu angawk angak re gaw, htani htana matu anhte chyeju lam re. Masha ni gade jahpoi asawng timung, Hkristu a matu asak hkrung ai lam gaw, masha jasam ni a matu angawk angak zawn byin tim, na a matu gaw chyeju lam re ngu hpe myit dum nna, dai Madu hta she angawk angak ai ni anhte tai nga ga, ngu na mungga hte n-gun jaw ai, na la lu ai ni yawng a ntsa Karai Kasang a chyeju gaw tutnawng e anga nga u ga.